Dan tidak rumah. Lagi beli. Udah kena. Malam Jumat kerua moro-moro terak sini kak. Ingat ring song-song orang majid kasa. Ini gak isi menurut. Maksudnya seperti orang bawa mayit gitu. Ingat keranda. Ternyata bila etabeng kerua, so pun blek ingat kamar mati. Assalamualaikum teman-teman. Selamat datang kembali di Fan Adventure. Bagaimana kabar hari ini? Semoga semuanya dalam keadaan sehat ya. Kali ini saya berkesempatan untuk eksplor suatu hutan yang mana di dalamnya terdapat sebuah kuburan. Yang kuburan tersebut disinyalir kuburan orang-orang PKI dahulu. Banyak sekali cerita warga yang menghiasi cerita mistis pada sekitar area makam tersebut. Mulai dari kilatan-kilatan cahaya, rombongan jenazah, atau suara-suara jeritan keras pada malam-malam tertentu. Oke teman-teman, ikuti saya terus dan jangan lupa kopi kalian. Motor saya sudah nggak bisa masuk teman-teman. Lihat, batu-batunya sudah sebesar kepala manusia dewasa. Jadi jalan ke lokasi menyempit teman-teman. Dan ini jauh dari perkampungan penduduk. Bayangkan teman-teman, mereka dahulu dieksekusi di sini. Jauh di dalam hutan. Oke, saya lanjut ya teman-teman. Oke teman-teman, saya sudah sampai seperti mulut hutan. Jadi ini kayak pintu gerbang gitu. Mudah-mudahan ini jalan bener. Sepi sekali di sini. Motor saya jauh di sana. Sampai ke sini juga agak capek. Ini jauh banget dari perkampungan sudah. Oke, kita lanjut. Assalamualaikum. Mudah-mudahan ini bener. Wow. Pohonnya yang gede-gede kayaknya pada tumbang nih teman-teman. Lihat. Ini gede. Bismillah. Serem banget ya. Wah ya. Mudah-mudahan nggak ada hewan buas teman-teman. Luar biasa cantik hutannya. Cuman serem. Aduh, sendirian lagi. Sumpah merinding saya dengar sesuatu. Kayak orang mengerang gitu. Cuman dari arah sana. Mudah-mudahan ketangkap kamera. Suara itu. Astagfirullahaladzim. Apa sih? Aduh, serem. Ya. Oke. Kita lanjut. Mudah-mudahan kalian semua dengar ya. Aduh. Oh,
Ini daun salam teman-teman. Jadi ibu-ibu kita kalau saya mau jelasin daun salam sebetulnya. Itu suara tetap aja kayak ngikutin, aduh. Aduh. Wah, monyet teman-teman. Situ. Monyet. Gimana sih ya? Aduh. Susah nyarinya. Oke. Ini aneh. Aneh teman-teman. Daun itu bergoyang-goyang. Oke, mungkin saya cari sambil ini ya teman-teman. Saya off dulu, saya cari dulu manual ya. Mudah-mudahan ketemu. Setelah pencarian panjang, akhirnya saya ketemu suatu kayak apa sih ini? Ya ini yang disinyalir teman-teman. Waduh, assalamualaikum. Wow, jauh di dalam hutan, bayangkan teman-teman. Saya nggak bisa bayangkan. Waduh, ini kayak simbol saja teman-teman ya. Jadi sebetulnya menurut saya sering dengar kalau kuburan PKI itu sering sekali dengar. Jadi satu lubang untuk banyak orang, ratusan bahkan ada yang ribuan teman-teman. Sudah umum itu. Bayangkan mereka dieksekusi jauh di dalam hutan seperti ini. Sejarah kelam bangsa ini teman-teman. Mudah-mudahan Indonesia kedepannya tidak ada hal-hal yang demikian kembali. Di tahun 1960-an teman-teman, kelam. Dan ini cukup menyeramkan. Oke, mungkin saya sudahi ya teman-teman. Terima kasih sudah menonton. Saya nggak bisa betah lama-lama di sini, mengerikan. Saya sendirian masalahnya. Motor saya jauh sekali. Waduh. Oke, terima kasih. Jangan lupa tetap semangat dan sehat teman-teman. Jangan lupa teman-teman subscribe, like dan komen. Kemudian share video ini pada teman-teman di luar sana agar mereka juga terhibur. Terima kasih teman-teman. Assalamualaikum, sampai jumpa.